Lapa paruik den. Tadi den abuik pelo. Makan pelo lu. Eh, nasi lu masak lai. Eh. Aku nampak ni. Ayo, aku nampak. Atuh, atuh, nah. Oh, inyo, eh. Eh, paruik napa? Ko makan ko, Bang. Apa urang makan, anak? Abuih pelo, jaguang. Mak, eh. Eh, tak tengok, cik, lah. Eh, nak lah. Awak makan tu, ya. Habis arung lah, ya. Minta si kau, eh. Nyo enak, pelo tigo. Jaguang ampek, enggak lai. Makan ciek tu tingga tigo lai. Esok ado nan luwe, nak agiah au, esok au agiah ngini, ye, u. Eh. Iye, alah. Anggu kopiah lo. Eh, si au, eh. Alah, mah. Sekarang. Mak kan? Main awak lah. Nah, main apa, Wak? Alah, ah. Nak itu, ah, awak main, ui, eh, wagiang isi kau, eh. Nak itu lo, kau tutuik mato kau. Ado? Ah, awak main-main lo. Iya. Ah, gini awak tutuik. Main suak-suak lo, ah. Iyo. Ah, caro model tu ado nunjuak nau, ya. Ya. Kau tutuik mato kau, 5 minit. Oke. Nah, atu. Nah, Lun. Alah. Ah, kau atur lah. Ayo. Satu. Limo. Eh? Anu, Ben. Ah, ui, cuan. Ah, dia akan wene, dia wene. Ah, ui, cuan, anu, tahu. Nanti nak akan wene, oh.